Roboti ronde ya matemo imeye location ya Kiang'edi egotoka Nyankono eward ya mekenene bunge ya Borabo county ya Nyamira nigo echanete chinga kyomong'ina bwenka yabo asiria obogima bwaye gwetera chinchira chobo tutukano muchakano bwikega asekeri ebimonyo bigoteba buna neriomana bakobuna endemero bagosanga nabarari emambieri tukoria rero nigo amateyo yaborire serikali nyane ko bage kobanekeria obotuki boigo kwenekia buna mbachikoya na engane yo eribanyore wena bwabo muri kitu Vincent Bonda namange tenio minta taiya nero mai tulenge ntu mama no kanyoro beire mama sengenjo katoko murange nero to mai to tebi mechanda yaito nero tigetu bana nero isa ya tigete sagune na baere tugegete na tata umuntu uri ogokorete egento keria itinki ari mwathani omorogi ngira inu nabagusi ari mwathani omorogi na ndamente te bintu geteti maitimbirebi nase enkeye eamateye nigere na magombo amange chinga kibagendete gwichana buno mong'ina bwenkeye Jeni Mirera oyo orarite asichinchera gitamanyikane buya bana magano yo goikera yo inchembara la tenga nyara nyomba Jeni nagendete koi konyoro yira konyara Jeni minto yi bana okoyo kondo okoma konyora Jeni atarasire obogima bwaye umurendi bwenkeye niga abantu bamuchiro butwobogokera ritkoria aramisi eikeria na kumuita goikagasire obogima bwaye na gutiko muberoye kegita ritkoria gatatu kurwabo umong'ina bwenkeye nigo nerasire obogima bwaye asayera kare gitanda kiaye ehamate yare gwete para chinsa cha mambia nigo yarolerio kiri kurwa senkeye abwase bate birore goserio kirio ndike goikagosoa nyomba abwase banyoro mong'ina Jeni oikire gosirio obogima bwaye nege koreke giatigire eamate yaye kere no bwabo bonge teno mong'ino konyakoni ching'eni agora ati working agokora ebinto biaye onrio bong'eni igo basomirie abana banto baito tari monto bare koenda kogura binto biabo ng'a bache gosomeria abana babo korwa abwo timanyeti naende timaeti eki ndatebe bono igo tokumetie nonya okore toebi Nyasaye ore igoro ntafini naende manyekani obonene bwao bororekane ase eng'encho Nyasaye ori moyo eamateye nigere na maborio amange buna kai bari baikerenetie oboiti obwo baeterete gwetera buna enkeye nigere nemerangu ye chichuma naende siekire korra anti na straineti buna batotebetie abamonyorete akichomeka na bokorra alikuwa ameshika mikono hivi okorra ngusituraga arenge maybe kama walikuwa na nyonga but egento keria anti akoreire ne kebe eba noe nanti ochire kong'etua nakurete noe no omwana oyo minto oraire naki ataigwete buna anti okurire nkong'entua are mutoto wetu akusikia bakekere ebirore biatira ari nari omwana ominto atabanaine koruborere ntokomanya igorete omorango igoire omugambi bwensemeyo Erkitito nigo aenekire gekore ekio abwase atebire obotuki ase gekore ekio nigo bogendererete uchunguzi negenderete ekiara one arrest yabamed bono omonto nabekire ime uchunguzi genderete kubainisha maneno abantu tokobatebi ng'a ekero batagete emechando yatokeire gose batwarerio omana nabajirani gose abamwabo tiga bacha bakwanirana gose barenta uchumba ase abagambi gose abantu bekanisa so tatu bagamba mang'ana ibaigwana morembo oba ntubone serikali mbara nere gocha totebi ntubone tokonyata mang'ana kurwa ase serikali totebi naki ninki kere serikali nero te faino pa gocha kutukwana mang'ana bando tokomanya goikera iga bana maina ntaranyora machifu but our God who is in heaven na ene natorokia mang'ana very soon nkorera tore ekene kia mang'ana aya eamateye nigo boneganyete getambokero kiobotuki kurwa ase serikali gosengera tomweso bogotaka kumanya buna ninki giasambete Jeni karaire ase getanda kiaye Vincent Monda, Ensoko TV.